بعد حمد الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، أعظم ما نحن نجنيه في حياتنا هذه أن نعيش ونحن نتعشق منهج من مناهج رجال الكمال. كان يقول شيخنا الإمام الحريري عليه رحمة الله، شيخ محمد بن محمد، قال: إذا متنا قبل أن نصل يكفينا شرفا أننا متنا ونحن نحاول الوصول إلى هذا الطريق، وإذا وصلنا فذاك المطلوب. طولت في الكلام. Nah, Allahumma shalli Ahmad. Beliau Syekh Sami setelah mengucapkan alhamdulillah dan salawat kepada Rasulullah SAW, beliau mengatakan bahwasanya termasuk kenikmatan dan buah yang sangat nikmat yang ada di dunia ini, ketika kita berada di dunia berusaha untuk kita ini mengikuti jejak orang saleh, duduk dengan mereka dan berusaha mengikuti mereka sedikit demi sedikit. Makanya para salafun saleh mereka mengatakan bahwasannya termasuk sebuah kebahagiaan bagi kita adalah ketika kita mengikuti jejak mereka. Ketika Allah berikan kita sampai kepada Allah dengan mengikuti jejak mereka, itu adalah sebuah nikmat. Atau kalau kita nggak sampai karena banyaknya dosa kita, maka kita bersyukur karena kita telah mengikuti jejak-jejak daripada orang-orang saleh. كم في هذا العالم من أناس لم يختار الله عز وجل لهم الإسلام أبدا فجعلهم غير مسلمين وغير مؤمنين. Berapa banyak di dunia ini orang yang Allah nggak kasih nikmat yang namanya Islam. Di dunia ini masih ada orang yang Allah nggak berikan nikmat itu Islam. وكم من إنسان مسلم لكنه غافل عن هذا الدين وعن الارتباط بالله تبارك وتعالى، نسأل الله لنا وللمؤمنين الهداية. Ada juga kata beliau orang udah dikasih Islam, tapi mereka tidak bisa memanfaatkan keislamannya. Sehingga Islam tapi dalam keadaan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. ومنهم من هو طائع وطيب لكن لم يرتبط بأحد من العلماء ولا من العارفين ولا من أهل الدلالة على الله تعالى. Ada juga yang model ketiga. Siapa orang-orang yang mereka ini ahli taat, suka ibadah, tapi sayangnya apa? Mereka nggak punya ikatan dengan orang soleh, ikatan orang-orang yang telah dekat dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. وقديما كانوا يقولون من لم يجالس مفلح كيف يفلح ومن جالس مفلح كيف لا يفلح. Dikatakan oleh orang-orang terdahulu bahwasannya siapa orang yang duduk dengan orang yang beruntung, gimana dia bisa tidak beruntung? Dan orang kalau ingin beruntung, bagaimana dia bisa beruntung kalau dia tidak pernah duduk dengan orang yang beruntung? وقد قال الحبيب علي فالسعادة منوطة كلها باقتفاهم بخت من قد رآهم أو رأى من رآهم. Al-Habib Ali Al-Habsyi beliau mengatakan bahwasannya keberuntungan, kebahagiaan, kesuksesan semua itu hanya mengikuti orang-orang yang di dalamnya mengikuti daripada jejak orang soleh. Hanya orang yang mengikuti orang soleh yang diikuti oleh keberuntungan dan kebahagiaan. Dan kata Habib Ali Habsyi, sungguh beruntung orang yang memandang mereka orang soleh. Atau kau pernah memandang orang yang di situ orang itu pernah memandang orang soleh. ومن خصوصيات أهل المعرفة بالله وأهل السلوك وأهل التصوف والسادة العلويين ومن ارتبط بهم بالخصوص إقامة هذه المظاهر المتعلقة بحوليات الأولياء عند ذكرى انتقالهم إلى عالم الله تبارك وتعالى. Termasuk kehususian yang kita bisa ambil dari kita dekat dengan orang-orang soleh adalah dibuatnya acara seperti ini. Dibuat acara untuk kita mengingat, mengenang sejarah, manakib, mujahadah mereka, orang-orang yang telah sampai kepada Allah, orang-orang yang dekat dengan Allah. Ini adalah kehususian yang kita miliki. فتكون مواسم للفرح عند الناس. Sehingga acara seperti ini menjadi momen kegembiraan dan kebahagiaan. ويأتون من الأماكن المختلفة يجتمعون على الطاعة والذكر والتلاوة والتهليل. Sehingga mereka datang dari tempat-tempat yang jauh untuk ke tempat ini untuk bertahlil bersama, berdoa bersama, membaca zikir bersama di acara yang seperti ini. ومن ذلك أيضا إطعام الطعام والتوجه في وجوه الخيرات. ما في طعام الحوليات بشكل عام يعني. لا ما في طعام. Dikata beliau bahwasanya juga kita kumpul di sini, kita bersama duduk berzikir dan dikasih makan. Anak bilang nggak dikasih makan ini memang. Nah, وأعظم من أعظم منافعها التذكير والتذكر للسيرة والمنهج. وكذلك نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. فمن معانيها تثبيت قلوب المؤمنين وهداية المريدين والسالكين. Dikatakan bahwasannya termasuk kehususian yang kita dapatkan dari kesemuaan acara seperti ini adalah kita mengingat mereka,
kita mengingat sejarah mereka, dan kita diceritakan tentang akhlak dan kebiasaan baik mereka ketika mereka berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman bahwasanya, wahai Muhammad, aku ceritakan kepada kamu cerita para anbiya sebelum kamu, tujuannya adalah untuk menguatkan hatimu. Maka kata para ulama, dari ayat ini menunjukkan bahwasanya ketika kita suka mendengarkan cerita orang soleh, cerita orang-orang yang punya hubungan irtibat kuat dengan Allah Subhanahu wa taala, akan menguatkan hati kalian dan akan menjadi sebab cikal bakal munculnya hidayah di dalam hati kalian. Jazakallahu khair al-habaib fi an ikhtaru hadhihi al-laila litakun ذكرى للإمام الشهيد الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ وشيخنا الحبيب أبو بكر. شيخنا كلنا جميعا الموجودين ما من واحد إلا هو يعرفه وله به صلة. أما الحبيب محمد بن سالم هم سيحدثونكم عنه، فقد أخذوا بالسند المتصل عن أولاده وهم أعرف به مني. Beliau mengatakan bahwasanya alhamdulillah kita bisa duduk di tempat seperti ini. Kita mengingat daripada haul ayah daripada Al-Habib Umar, Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, dan juga haul daripada Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur, yang mana kata beliau untuk cerita tentang Habib Muhammad, maka insyaallah Habib Jindan dan Habib Hasan lebih tahu dan lebih mengenal, dan yang mana mereka berdua, Al-Habib Abu Bakar Al-Masyhur dan juga Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafid, ini adalah guru daripada kita semua. Tidak ada yang ada di depan ini kecuali telah mengambil ilmu dari mereka semua, yaitu dari Habib Umar dan juga daripada Habib Abu Bakar, dan mudah-mudahan semua yang hadir tempat ini mendapatkan barokah mereka semua. والحبيب أبو بكر هم أعرف بهم مني، لكنهم يقدمون لأجل يكون الأمر فيه شيء من يفرحون الصغار، خليه يفرح قليل لا بأس، ما في شيء في ذلك. هذا توك ضحكهم. كيف؟ وحتى الحبيب أبو بكر هم أعرف بهم مني. Nah, beliau Syekh Sami, beliau ini adalah santri yang sangat dapat perhatian khusus, sampai beliau anak istrinya ditaruh di gunung sampai sekarang. Loh, temenan aku kira ngawur tuh. Tapi beliau dari tawadhu, ini bedanya orang yang duduk dengan orang besar. Tawadhu, beliau mengatakan bahwasanya sebenarnya mereka yang ada di depan anak ini, Habib Jindan, Habib Ahmad, Habib Hasan, mereka itu lebih dekat dengan Habib Abu Bakar Masyhur, lebih tahu mengenal kepada Habib Abu Bakar Masyhur. Tapi kata beliau, inilah adat daripada orang-orang soleh, suka biasanya nyuruh yang kecil. Anak sogiran kan tahu itu. Man sogiran. Adat salafun saleh itu mereka yang kecil itu disuruh berdiri untuk memberikan keterangan, supaya apa? Supaya mendapatkan barokah dari mereka. Dan ini semua adalah tawadhu daripada Syekh Sami, padahal beliau adalah santri yang sangat dicintai dan mendapatkan nadhar khusus daripada Habib Abu Bakar Al-Adni. Al-Habib Abu Bakar lam yakun rajulan adiyan wa huwa hujjah li'annahu qarib ahd sanah wahidah min yawm intaqal ila alamillah, أوصاف وأفعال وأخلاق يمكن بعض الناس ما يصدق أنها موجودة في الزمان الذي نعيش فيه لو لم نراها بأعيننا. Beliau Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur adalah sosok yang luar biasa. Bahkan beliau ini bukan termasuk manusia yang biasa, manusia yang Allah berikan kelebihan dan keistimewaan dari ibadahnya, dari akhlaknya, dari keilmuannya. Bahkan kata beliau, seandainya kita nggak pernah ketemu Habib Abu Bakar, kita dengarkan ceritanya, kita akan kagum. Masa ada orang seperti ini di zaman ini? Masa ada seorang hebat seperti ini? Ini seharusnya zaman dahulu. Tapi itu semua ada di hadapan kita, dan beliau adalah Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur. Hatta min al-ajaib an kathir min an-nas idza dhakaru yaqul al-mufakkir al-islami ad-doktor كان يقول الحبيب أبو بكر هذه الألفاظ نحن لا نفرح نتشرف بها، هذه لأجل عقول اللي ما يفهمون إلا هذه اللغة. بغيته دال كما الخلق، لكنه مربي عارف دال على الله فقيه. كثير من الناس ما يعرفون أن الحبيب أبو بكر تدرج في القراءة من صغره، قرأ المنهاج عدة مرات على شيوخه، بل ومن مناقبه أنه قرأ مغني المحتاج، ما هو مغني المحتاج، مغني ابن قدامة في فقه الحنابلة عند الحبيب عبد القادر، 4 مجلدات هذا الكتاب قرأه من أوله إلى آخره على الحبيب عبد القادر. الله أكبر. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Beliau kata beliau bahwasannya kita terkadang ada sahih terjemah sahih. Beliau mengatakan bahwasannya beliau Habib Abu Bakar ini kita lihat
beliau mendapat julukan dari orang mufakir dan juga doktor. Ini yang dikenal orang, padahal di dalam beliau jauh dari itu. Beliau ada seorang pendidik, seorang yang menyampaikan orang untuk mengenal kepada Allah, mendidik santrinya untuk menyelam di dalam lautan ilmu yang diajarkan oleh Nabi SAW. Kita nggak tahu beliau ini orang yang sangat istimewa. Bahkan kata beliau, dari zaman kecilnya beliau sering membaca daripada Minhaj, dan juga beliau membaca daripada kitab Al-Mughni yang mana 4 jilid. Kitab 4 jilid mulai kecilnya beliau menghatamkan berapa kali di hataman guru beliau Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf. Jadi beliau bukan orang biasa. Cuman beliau terkenalnya dengan satu titel atau 2 titel, tapi yang ada di dalam beliau adalah sosok seorang guru yang luar biasa, yang bisa menyampaikan seorang hamba untuk mendekatkan kepada nabinya dan mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Qala lahu waliduhu al-Habib Ali bin Abi Bakr al-mashhur, ya Aba Bakr ya'uk biha musrajah muljama wa qalu irkab, ishara ila al-maratib al-kabira allati sayanalaha min fadlillah tabarak wa ta'ala alayhi min as-sighar. مسرجة ملجمة يعني لما يأتون بجمل جاهز اركب مباشرة، فهذه عطايا كبيرة كانت تنتظره من الصغر. Masya Allah. Beliau bahkan ayah beliau Al-Habib Ali, Habib Abu Bakar ini punya ayah namanya Ali bin Abu Bakar Al-Masyhur. Kata kabar gembira ketika ayahnya memandang ini orang, ini anak ada keistimewaan Allah letakkan di dalamnya. Bahkan kata ayah beliau Al-Habib Ali bin Abu Bakar Masyhur, wahai anakku, sekarang kuda sudah terpelanai, kuda sudah siap untuk berangkat, naiklah dan pergi semana kau jauh, pergilah. Artinya menunjukkan bahwasanya ini anak akan menembus derajat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa min manaqibihi annahu idza jaa fi ay waqt 'inda al-Habib Abdul Qadir al-Imam al-Kabir al-Qutb يقول يا حيا بقرة العين في الوقت الزين. دائما يقول له هذه الكلمة. Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad, guru beliau Habib Abdul Qadir bin Ahmad pernah mengatakan bahwa setiap Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur ini datang kepada beliau selalu mengatakan bahwa ya hayya bi qurratil ain, selamat datang kepada orang yang aku bangga-banggakan, orang yang memiliki kedudukan khusus di waktuku, dan kau datang kepadaku di tempat di waktu yang sangat tepat, orang yang aku cintai dan selalu datang di waktu yang tepat yang aku harapkan kau datang di dalamnya. Setiap Habib Abu Bakar Masyhur datang, selalu Habib Abdul Qadir mengatakan seperti itu, kau adalah orang khusus dan datang di waktu yang sangat tepat, aku harapkan engkau untuk datang. Setiap kali. عين الحبيب عبد القادر هذه ما بتقر إلا بشيء عظيم، لأنها عين مرعية بعين العناية، ما بتقر عينه إلا بشيء عليه عمد. Dan kata beliau Habib Abdul Qadir bin Ahmad ini nggak mengatakan bahwasanya orang yang spesial di dalam diriku, kecuali ada yang tersembunyi yang istimewa di dalam Al-Habib Abu Bakar bin Ali Al-Masyhur. كان رجلا ممتلئ القلب بالرحمة للمؤمنين كلهم. Kamu harus tahu, Habib Abu Bakar Masyhur ini orang yang hatinya itu dipenuhi dengan kasih sayang kepada manusia. يفكر في العاصين أكثر من تفكيره في الذي يتعلمون عنده في الرباط وفي المعهد. Bahkan beliau memikirkan orang yang ada di luar sana itu lebih banyak pemikirannya dan kasih sayangnya daripada santri-santri beliau yang ada di dalam pesantren beliau. هذه الساحة لا تسع لأن نطيل الكلام في الكلام عن الحبيب عبد القادر، لكننا جئنا امتثالا لأمر حبايبنا لأجل يكون هذا المجلس متصل بمجالس الحولية التي نرجو بها فرح قلوبهم المتصل بفرح قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة، ويكتب الله لنا نصيب من خدمة دعوتهم والسير في طريقتهم على ضعفنا وعلى تقصيرنا، والحمد لله على هذه المظاهر. جزا الله حبايبنا خير الجزاء وجعلها كلها سعادات متصلة بقلوب أكابر رجالنا وأئمتنا، وربطنا الله بهم ربط لا ينحل مع الصدق والإخلاص ظاهرا وباطنا والعفو منكم. Beliau mengatakan bahwasanya tempat ini sangat mepet waktunya, mau mepet waktunya, keadaannya, dan masih ada habaib yang lain. Ya mungkin kalau ingin lagi mungkin Habib Hasan bisa ngundang saya kembali. Lah ada ziyadah. Mudah-mudahan di lain waktu bisa ketemu lagi dan bisa kita terangkan lebih luas karena waktunya sangat mepet dan ada Habib Jin dan yang lainnya.